Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Siti Nurul Aini Duyanti dari kelas 11 MM1. Di sini saya akan menjelaskan tutorial membuat pesawat sederhana. Video ini saya ambil pelajarannya dari salah satu YouTube channel God.id. Teman-teman bisa cek langsung di YouTube channel God.id. Selanjutnya, mari kita mulai saja cara membuat pesawat sederhana ini. Ini adalah contoh dari hasil pesawat sederhana yang telah saya buat sebelumnya. Teman-teman bisa lihat sendiri. Selanjutnya, kita buat dari langkah awal. Pertama-tama, kita masuk ke standar primitives. Kemudian aktifkan box. Dan kita buat di sisi perspektif. Selanjutnya, kita bisa mengubah warna ini sesuai dengan selera masing-masing. Saya akan menggunakan warna biru. Kita bisa mengubah ukuran length, width, dan height. Ukuran length kita ubah jadi 50, width jadi 120, dan height kita ubah jadi 35. Setelah itu, kita convert to editable poly objeknya. Caranya dengan klik kanan pada objek, pilih convert to dan convert to editable poly. Kita masuk sisi full screen dari sisi perspektif. Selanjutnya, kita seleksi poligon di bagian kanan dan bagian kiri box. Untuk menyeleksi poligon yang lebih dari satu, jangan lupa aktifkan kontrol. Setelah itu, kita atur insert settingsnya. Kita ubah insert amount jadi ukuran 10. Masih dengan posisi yang terseleksi, kita atur bevel settings. Ubah height jadi ukuran 80 dan outline amount jadi ukuran min 4. Oke. Setelah itu, kita pindah ke sisi depan. Masih dengan seleksi poligon yang menyala, kita seleksi sisi bagian depan pesawat ini. Setelah itu, kita atur bevel settingsnya. Kita atur height jadi ukuran 15 dan outline amount jadi ukuran min 7. Kemudian, kita pindah ke sisi bagian atas. Kita matikan dulu seleksi poligonnya dan kita aktifkan seleksi edge untuk menyeleksi dua garis yang ada di bagian atas pesawat. Jangan lupa klik kontrol agar bisa menyeleksi garis lebih dari satu. Kemudian, kita atur connect settings. Kita ubah segmen jadi ukuran 1. Klik OK. Kemudian, kita matikan seleksi edge-nya dan kita aktifkan seleksi poligon. Pertama-tama, kita seleksi sisi bagian depan. Kemudian, kita atur bevel settings-nya. Ubah height jadi ukuran 22 dan outline amount jadi ukuran min 15. Oke. Setelah itu, kita seleksi sisi bagian belakang. Kita atur insert settings. Insert amount-nya udah 10, jadi kita langsung klik OK. Kemudian, kita atur bevel settings. Ubah height jadi ukuran 20 dan outline amount jadi ukuran min 5. Klik OK. Kemudian setelah itu kita masuk ke modifier list dan pilih turbo smooth.
kita klik F3, kemudian klik kanan pada objek dan convert to editable poly. Kita pindah ke sisi bagian bawah. Kemudian kita aktifkan seleksi poligon untuk menyeleksi 4 sisi, 4 kotak dari bagian bawah pesawat. Jangan lupa klik Ctrl. Setelah itu, kita atur insert settings, ubah insert amount jadi min 5. Klik OK. Selanjutnya, masih dengan posisi yang terseleksi, kita atur extrude settings dan ubah extrude height jadi 18. Klik OK. Kemudian, kita klik sisi bagian depan ini, dua-duanya, jangan lupa klik Ctrl. Kita pilih insert settings, ubah insert amount jadi 1. Klik OK. Kemudian kita atur extrude settingsnya dengan ukuran 10. Klik OK. Selanjutnya kita aktifkan select and uniform scale untuk menyeleksi bagian yang diseleksi ini. Kita tarik dengan ukuran sangat kecil. Kurang lebih ukuran seperti ini. Setelah itu, kita pindah ke sisi bagian atas. Kita seleksi 4 kotak untuk menyeleksi kaca pesawat. Jangan lupa klik Ctrl. Kita atur extrude settings, ubah jadi ukuran 1. Klik OK. Selanjutnya, kita klik M. Kita bisa ubah warna sesuai selera kita. Di sini saya akan menggunakan diffuse dan akan memilih gradient. Untuk melihat hasil akhir, kita bisa klik F3. Kurang lebih hasil akhirnya akan seperti ini. Saya rasa cukup sekian tutorial dari saya. Semoga bermanfaat. Selamat mencoba teman-teman. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.